harflerini öğreneceğiz. A. Alma. B. Balık. V. Vertolyot. G. Gül. D. Karpuz. Y. Енот. Ё. Ёлка. Ч. Чалгырак. З. Зебра. И. Ит. Е. Йогурт. Қ. Құмырсқа. Л. Лыжа. М. Мышек. Н. Нан. Ң. Дөңгелек. О. От. Ö. Ötük. P. Паровоз. Р. Ракета. С. Саат. Т. Трактор. У. Ф. Фонарь. Х. Хан. Ц. Циркуль. Ч. Чака. Ш. Шандалы. Ща. Щетка. Çikolata belgisi. Kanki. I. Işkırık. Acıratma belgisi. Hadiyez. Ellik. Yu. Yuva. Ya. Yakar. Qo'shqula, do'stlar.